Tapi kehadiran santri dan ulama berbarengan, bersandingan demi tabela agama dan tabantu masyarakat Kabupaten Aceh Barat untuk tamajukan Aceh Barat di masa yang akan datang. Assalamualaikum, saleuem nibak lôn keu waréh kawöm syedara lingka, Meulaboh Kuta, Pucôk ngon Gampông, doa nibak lôn beuseujahteura. Jak meusaho hai rakan meusaboh baréh, keu Bupati Aceh Barat tanyoe piléh. Tarmizi SP gobnyoe geutanyoe peuék, bék meugésé tadukong beumeuhasé. Duek keu waki aneuk muda Said Fadel, cit ka meukri cit ka cocok han bimbang lé. Ka seurasi göt ngon budi gleh lam até, ngon ulama geuduek geubeuet sajan sabé. Ngon ulama geuduek geubeuet sajan sabé. Phon di gampông nyang di Tunong toe binéh gleh, troh u kuta ngon di pasi toe ngon panté. Tameusapat tadukong Tarmizi SP, keu Bupati Aceh Barat bék ragu lé. Deuh takalon bukti nyata geupeulahé, óh geumubuet cit ka beutôi ateueh garéh. Rata gampông Bang Tarmizi saweue waréh, troh u banda geupeutimang ureuëng sakét. Nyoe na PT nyang meu-ulah, gobnyan geuteujeuet jak use, dumnan geujaga maruah. Aceh Barat bék gob reuléh, jinoe tanyoe sapeue peugah, sapeue kheun ngon sapeue pike, Tarmizi tanyoe peuleupah keu bupati nyang matang gét. Yang kamoe hormati, muliakan, dan kamoe banggakan seluruh santri nyang ka berhadir uroe nyoe. Hadir dengan tujuan ingin berjuang bersama tanpa na paksaan, hadir dengan ikhlas tanpa na bayaran. Kemudian kamoe bersama ulama sepakat untuk ukeue nyoe akan berdampingan ulama dan umara juga para santri untuk 5 tahun yang akan datang, insya Allah. Kehadiran ulama, kehadiran santri uroe nyoe bukan demi kepentingan Tarmizi. Bukan juga dimanfaatkan oleh Tarmizi Said demi kemenangan. Tapi kehadiran santri dan ulama berbarengan, bersandingan demi tabela agama dan tabantu masyarakat Kabupaten Aceh Barat untuk tamajukan Aceh Barat di masa yang akan datang. Maka na program-program yang akan tapeugöt ukeue. Na program pemerintah Kabupaten Aceh Barat, alumni dayah masuk gampông. Seulama nyoe alumni dayah tamong lam gampông jak dakwah-dakwah, kadang ka meutheun langkah, ka habéh minyeuk honda, ka putôh rante. Nyoe keuh nyoe keu depan, ateueh nan dakwah alumni dayah tamong u gampông-gampông, meunyoe barokon minyeuk Pertalite, ukeue minyeuk Pertamax. Beulancar dakwah-dakwah, bék na ceulah lé untuk peureuleuh-peureuleuh agama di setiap gampông. Kemudian di gampông, tapeugöt pageue gampông. Uroe nyoe peureulée teupeue, penegakan syariat Islam dengan sistem negara tanyoe nyoe hanya melalui WH. WH keureuja uroe, uroe minggu tan, malam pih tan. Meunyoe na péng, tem keureuja, hana péng, hana mungken. Karena awaknyan juga manusia. Ka nyoe meunan? Teutapi ukeue kiban cara. Tiep-tiep gampông tabeuntuk satgas. Satgas nyan digaji. Oleh karena jih lam gampông nyan hanjeuet na lé judi online, narkoba, aliran sesat dan rentenir. Tiep-tiep lheueh mugreb wajéb beuet sijeuem. Tabiasakan lom beuet, supaya i donya kon ka deuh masalah lancar beuet nyan. I donya kon ka deuh meunyoe tanyoe rajin beuet, deuh ju i donya nyoe. Supaya Aceh Barat teungoh harum nama. Na aneuëk Aceh Barat nyang maju dewan, maju bupati, maju gubernur, hana lé malée lagée beuet kaméng jak ateueh batée. Majelis taklim rata kecamatan tapeuudeb lom lagée dilée. Nyoe majelis taklim, majelis taklim kecamatan. Hana tapeugah program tanyoe majelis taklim rata gampông ngon kantô gampông 321 boh gampông. Sithon watée uroe cit 365, mabök tanyoe mandua. Maka nyang tapeugah program majelis taklim rata kecamatan muzakarah ulama. Tapeuudeb lom dan nyan beuseumarak. Terkait dengan syariat Islam, maka ke depan nyang peureulée kamoe sampaikan, jinoe di gampông, coba perhatikan. Nyang peumaju gampông nyoe adalah aneuëk muda. Beutôi bukon? Aneuëk muda nyan ka itamong santri mahasiswa. Apabila geuchik hana paih ngon peumuda, nyan han jalan gampông. Kon nyoe apa geuchik? Nyan dum keukuatan aneuëk muda. Kalau memang gampông bisa maju buet aneuëk muda, mahasiswa dan santri, pakon han kabupaten, bupati kerjasama dengan mahasiswa dan santri untuk peumaju Aceh Barat? Nyoe keuh alasan ke depan, pakon na enteuk na peumuda santri. Uroe nyoe meunyoe taduek bak warong, peumuda-peumuda keudroe, mahasiswa-mahasiswa keudroe, santri-santri keudroe. Nyoe meunan. Maka ukeue keutika duek seumeja, na mahasiswa, na peumuda, na santri. Bahan ceurita ka kon lé masalah bah donya mantong, tapi juga masalah akidah, masalah syariat nyang dipeugah oleh santri keupada mahasiswa dan peumuda Aceh Barat. Dakwah kon hanya bak dayah, kon hanya bak masjid. Dayah ka bak warong kupi dakwah jih. Bunoe ka lheueh tasaksikan bersama. Na deklarasi dukungan dari seluruh santri untuk pemenangan Tarmizi Said di masa yang akan datang. Kalau memang santri Aceh Barat secara ikhlas, niat karena Allah, mendeklarasikan dukungan kepada Tarmizi Said, maka izinkan uroe nyoe kamoe, lôn Tarmizi dan Said Fadil, juga ingin mendeklarasikan sebagai bapak santri untuk masa yang akan datang. Mungkin nyoe nyang dapat kamoe sampaikan. Leubeh dan kureueng kamoe lakée meu'ah. Mohon doa dan dukungan karena tanyoe tateupeue bersama bahwa kemenangan nyan ditentukan oleh kekuatan doa setelah ikhtiar talakukan dengan sempurna. Mungkin nyan nyang dapat kamoe sampaikan, leubeh dan kureueng kamoe lakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bela bangsa! Bela bangsa! Allahu Akbar! Na ureuëng nyang peugah, ulama hanjeuet berpolitik, nyan bahasa sinyoe uroe nyoe awai watée jak u Aceh. Nyan bahasa nyan nyang dipeuteubiet, supaya peue? Nyang berpolitik nyoe mafia-mafia banmandum. Karena tujuan ulama untuk geuterjun dalam politik, geupeubeureuséh politik daripada nyang pertama nyang ka muncul jinoe adalah money politik. Karena sebagaimana geutanyoe teupeue bersama, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Allah Taala hana geujanjikan dosa bagi geutanyoe, tapi memang geujanjikan neuraka langsung. Nyoe kon ka lagée dakwah. Padahai ureuëng dakwah mandum. Mat tatéh jih sigoe-goe. Ha. Nyoe peureulée peugah peue? Nyoe peureulée bri laporan keupada rakan-rakan banmandum nyang ka berhadir. Nyoe bang, dari santri kamoe targetkan 1000 orang nyang hadir. Berarti trok laporan 1500. Luar biasa. Nyoe santri nyang hadir deungon Honda dari Sungai Mas, dari Woyla Timu menuju keunoe u Kota Meulaboh. Ha, bertepatan di Tugu Teuku Umar. Nyoe adalah tempat tugu perjuangan bagi geutanyoe bersama. Ha. Kami seluruh santri dalam Kabupaten Aceh Barat. Siap mendukung dan memenangkan pasangan Bapak Tarmidi SP dan Bapak Said Fadil sebagai calon bupati dan wakil bupati Aceh Barat, nomor urut 1, Tarmidi Said. Tarsa! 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 Alhamdulillah.